Todos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Ahorita encontramos en la Hooverdan. Ahorita vamos a subir, así que empiece la altura. Va a durar bastante porque hoy ya vine bastantes veces acá. Y así que va a durar como unos 5 minutos. Regresamos ahí. Ahorita vamos por la mitad. Así que lo que me di cuenta es que acá suele ser bastante viento, pero esta vez no hay nada de viento, así que nos vemos arriba. Estoy cansado. Ahorita está haciendo frío, así que ya está pasando bastante. Camionetas, Carlos, ya ves. Modo listo comunica activado. Nos vemos encima. Listo, duró bastante. Estoy muy cansado. Acá llegamos a la cima, pero cima. Acá con mi hermano Ari. Las montañas muy bonitas. Wow. Mira todas las montañas. Hay bastante gente. Bastante. Así que. ¿Y la mamá de Gardenia? No sé. No lo suban, no. Están unos invitados a esperar. Estoy cruzando el puente donde puede pasar 1000 cosas. Te puede perder el celular, puede ir volando la gorra, todos. Estamos a punto de llegar a Arizona porque ahorita estamos en Nevada, pero ya en unos 3 minutos llegamos a Arizona, ¿ya? Miren la altura. Wow, No sé. toda la altura que hay, son como 500 metros de altura, así que ni me arriesgo a poner mi teléfono ahí. Miedo hasta tocar el poste porque está más de 500 metros de altura, así que los espero en Arizona. ¿Foto? ¿Qué pasa? Se pudo porque tienen miedo, porque sienten que tiembla. Que no se va a poder llegar a Arizona. Ya no le tengo miedo a las alturas, pero si me caigo ahí es cuando me da miedo. No me da miedo ver las alturas, pero si lo veo, no si lo veo, si me caigo de muy alto, ahí es cuando me da miedo. Así que por eso casi no me tiro. Muy cerca de Nevada. Así que no voy a hacer cortes hasta que lleguemos a Nevada. Y les voy a contar otras cosas mientras llegamos a Nevada. Acá es muy alto porque el Hooverdan dice que que acá no pueden venir como locos porque dicen que después se tiran, les tiran sus hijos, pierden cosas, tiran su teléfono. Otra cosa, dicen que cuando hay mucho viento se puede escapar de todo. Bueno, no la ropa, pero que se te puede escapar la gorra. Así que si viene el Hooverdan con gorra, tengan cuidado con su gorra porque ahí después se les puede perder la gorra. Así que tengan cuidado con sus gorras si vienen acá. Así que vamos a ir a otra parte del Hooverdan. Así que espero. Llegamos al destino que quería llegar. Nevada. Está deletrada al revés. Así que de modo. Un paisaje hermoso. Bueno, con bastantes personas. Pero muy lindo. Wow. Está muy despejado. No hay casi nubes, en serio. Vamos a una parte que hay relojes de Nevada y Arizona. Así que estoy muy emocionado. Bueno, es mi cuarta vez viniendo, pero no conozco todo. No me juzguen. Que nos íbamos caminando con al reloj, a la parte de los relojes. Pero resulta ser que hay que ir en carro, porque es lejísimo. Porque dice que queda como 30 minutos caminando, así que no quiero caminar 30 minutos. Prefiero caminar 10 minutos en vez. Así que vamos allá, en el carro. Según yo,
en mi intuición me dice que hay como 5.000 adivinos. 5.000 personas. Francisco, di hola. Francisco, di hola. Hola. Bastante gente subiendo. Hay más gente subiendo que bajando. No sé por qué. Visitan como 10.000 personas al día. Se visita el Hoover Dam. Digo hoverboard. Muero si dicen que no pueden filmar porque si ya quiero subir este video me muero. Si dicen que no, you can't film here. Me muero. Bueno, eso significa no puedes grabar aquí. Me muero. Acá, como, no sé. Esto va a criticarlo. I look away. Ready, ready, yeah, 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 yeah. I got you. Moonlight, sunlight, sunlight, I need you. Ahí, Francisco, no nos podemos bajar porque la quiero. Porque, no sé. Es que, no. En Arizona son las 4 y acá en Las Vegas son las 3. Las 3:19. Entonces Arizona es las 4:19. Así que hay bastantes policías, pero bastantes. Ya vi como 10 policías. Así que ya. Noticias, sí vamos a bajar. Cierto que me equivoco siempre. Pero siempre. En la vista al mar. Uy, ya empezó a haber viento. Así que después se me va volando. Me pasa de todo. Voy. Ya sé. Pero mira cuántas monedas hay. No, acá no se ve casi no se ve rocas. Ahí ya les enseño. Todas las rocas. Miren todas las monedas que hay. Bastantes, hay como más de 1.000 porque ellos no los tiran como así, porque yo si pido el deseo lo tiro muy fuerte, mucho más fuerte, porque ellos va a ser así, así que no pudieron hacer su deseo porque tienen que tocar el agua, no las rocas. En todo el mar es hermoso, carajo, muy hermoso. Según mi papi, dice que hay un billete de 100. No. Mira cómo se pone. Me hace grabar por gusto esta parte. Pensó que era un billete de $100. Aquí me puedo sentar. Ahí Dana se va a intentar sentarse sin caerse. No sé por qué hay helado. No sé si eso es helado o caca de pájaro. Sí, helado. Arcade. Según mi hermana hay una tarjeta de arcade. No lo creo, solo creo que hay monedas, no cosas como billete de $100, un cheque de Mr. Beast. No lo confío. No. Me pude sentarme, me quiero parar, no me quiero sentar, pero no me dejan mis papis. Que miren todo. Wow. Tomando bastantes fotos. Ya nos vamos de la Hoover Dam. Fue un bonito lugar. Vamos a ir a comprar vamos a comprar boletos vamos a comprar boletos de lotería porque está sorteando $1 billón. Así que me los quiero ganar, por favor. Ahorita me quiero parar, pero vi pesos mexicanos. No billetes mexicanos. Pesos. No pesos. Monedas mexicanas. Así que... Sí, monedas mexicanas porque decía pesos mexicanos, porque hay pesos chilenos, pesos argentinos, pesos colombianos. No sé si hay pesos en Colombia, creo que son dólares. Así que espero que ganemos en la lotería. A ver. Hay bastante basura, miren. Dale, ahora. ¡Oh! Me raspé. ¡Oh!
acá están bastante gente de todo el mundo. Escuché chinos, coreanos, japoneses. Acá dice danger, keep off wall. Sí, keep off wall. Sí. Así que eso significa cuidado. Aléjese de la pared. Yo no me voy a alejar. Pero miren el lago. Miren lo bonito, carajo. Wow. Todos se quieren ir, pero solo piden fotos. Me las voy a tomar una foto, así que esperen. Ya nos vamos. Así que va por los billetes de la lotería. Realmente no se puede, no poder grabar cuando comprando la lotería, así que lo voy a mencionar en uno de mis shorts. Bye.